Finally, restaurant abangke namlong chelo, lasi lahelo, restaurant abangke nanglitum lang-ik tha. So restaurant room arlo lo, lapen abangke non neli dokan sitame opening po adap lo mati. Pu abangke cook room lo. Lale ya. Leg piece pokora hi kabonai lo. Lahelo restaurant eh. Hello family, welcome back my YouTube channel. Lapen puthot adap kimi kardom sitame neli nangpajir-iklo. Lapen kedamtang apor ahut neli pi pusi poisa hisap ret ma, labangso alam aphuthak abang ta pini neli nangchethanpo, lasi pini abangke good news si neli nangtum aphan nangparjupo, lasi neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe-ik tha, athe non ephrang sitame neli video kelang longver aphan. Lasi non neli abangke dak restaurant alongsi do, non ta restaurant arlosi do, neli pini non adap mati di, amatsi neli dokan abang ingpu pelang, lasi neli halaso tangka kopi pusi hisap ret ma pulote neli ladak Susmita Restaurant pu along abangke neli si namdetlo, lasi isi good news abangke lalo, lapen ke lasi nanglitum akanghon a-support pen sitame neli YouTube channel sitame penang nangdeng nanglelo, lasi non abangke neli restaurant si dorongpo pusi neli live along emlo, sitame non ephrang abang kopi koson lone, neli kai along kachetevarji labangke chechinine-detlo, sitame non neli abangke restaurant si namdetlo, lapen ador amui kadokave abang ta neli nangchethan-ikpo, lasi video le kecheng pen kejut langnon. Lasi non abangke adim abangke ladak lo, non Susmita Restaurant pu adim along abangsi neli namdetsi non neli dolo, lapen laso chiklo tarik 2 pensi neli bangso akulat abangke neli restaurant abangke neli khuli pangchenglo, lasi non kopi pi item lahai alam aphuthak abang sitame nanglitum chiniponpo, lapen kopu a-road ma, koso adim ma, lapen koso location ma lahai sitame nanglitum thekponlongpo, lasi video abang le skip kepin pen neli video kelang aphansi neli ahin pen choningrilo, lapen nanglangdun-ik tha. Lasi neli penang kabor-i dolo, neli laso restaurant aphan kenamdunji aphan pusitame, lapen penang akhorot thedunglo. Dak fridge do, lapen deeper fridge do, lang atengki do, pen ke pine power pump do, lapen battery sitame kethe kethe do. Penang ongdung a-unit bak dak dolo, lasi neli abangke pini pen abangke neli si dak abangke pari denglo, neli si Hemphu lo, lasi pini abangke nangchethan lapo neli laso restaurant along kopi pi ma kedo, kopi pi ason ma kedo, kopi koso location ma lahai abang sitame neli nangchethan lerpo, lasi nanglitum neli video tangte kecheng pen kejut nanglangdun-iknon, lasi neli sitame nangchethan lerpo, lasi hala tangka kehisap ret ahut alam aphuthak abangke neli labangso malik aphan neli tangka kepet ahutsi neli hisaplo. Lasi non abangke hapu abangke pet-etlo, non abangke neli si dak dolo. Tarik 2 pen laso chiklo December tarik 2 pensi neli labangso dokan abangke opening lo. Lasi tangte kecheng pen kejut a-video le nanglangdun-iknon dei ho. Lalo dak abangke room arlo lo. Lapen abangke laso restaurant room arlo lo. Lapen abangke non neli dokan sitame opening po adap lo mati di. Lale yo. Lapu abangke, ladak abangke cash counter lo. Fan do jat do. Langnon. Pu abangke cook room lo. Lale yo. Cook room abangke lapu abang lo, dokan opening nelang mati dei. La abangke yo. Leg piece pokora hi kabonai lo. Labang chowmein lo, labangke. Basmati sang lo fried rice. Fried rice bonai aphan lo India number one asang nang lo labangke. Labang chowmein lo, non la chicken pokora bonai lo lo. Non tovar along neli dampo, dokan sitame opening po, kopu road ma, lahai abang sitame neli nangchethan-ikpo dei ho. Hello dokan abangke, neli non opening po. Oh, lahelo isi restaurant ke, neli banner senar sitame tarte lang, lahelo restaurant ke nanglitum humri-ik tha. Lapu Dongka road abang lake. Oh, eta. Lahelo restaurant eh. Tum lapu Dongka road pen vangpo te right side si puripo, lapen ke lapu Baithalangso pen pu Dongka damji pote nanglitum left side si puripo, lahelo. Lasi nanglitum nanghumri-ik tame, ladak neli restaurant lo, neli banner senar sitame tarte lang, neli tar dap-ikpo, lasi lapu abangke Dongka dam a-road lo, Dongka dam a-road pote left side si puripo dokan, restaurant abangke. Lasi mo nanghumri-ik tha. Lale yo. Aphrang aban abangke di Susmita Restaurant pu lasi lapu, Dongka Dam arut pulote lapu, left side si puri. Fried rice long pano labangke cabbage. Oh, lasi, neli video kelang pen choro parpiklo nanglitum aphan, lasi dak kopi pima kedo abangke neli full details abangke nangthan lirpo. Laso ahemphu aphan abangke neli, kopima dak dokan kedo abangke neli si khangdun labo, namdun lirlo, adokan pen pensi neli, namdun lirlo. Ladak kedo do abangke, inverter do, inverter akethedun do, lapen deeper fridge do, lahelo. Lahelo deeper fridge akethelo. Anpen ke Blue Star stand a-fridge abangke hu lalo. Akethe fridge duita dolo, kethe kethe, lapen ke dak, stove dolo, burner dolo, lahei sitame alang chepon longlelo, neli si nangmandetlo, lapen dak dokan along kopima kedo, lang machine tame akethe do, hala sitame neli si nangmandetlo, lasi kadokave, ador amui pen pudam pulote neli, 2,60,000 pensi neli ladak abangke neli nangmandetlo. Lasi two lakh sixty pen abangke kopi pima neli dak kelongpon pulote la ahem ahum pen amat ta neli si nangmandetlo, lapen dak fridge do, fridge duita dolo, lapen ke inverter dolo, lapen, lang machine dolo, anpen ladak, cylinder do, burner do, kopima dak kedo abangke, angton pensi neli nangmandetlo ladak abangke. Lasi non abangke, pini video abang neli, full details alam neli restaurant alam aphuthak sitame neli nangchethan lirlo, lasi nanglitum sitame mantune, nanghumri tame, location abangke nanglitum chinilo mati di, dak, Baithalangso lo, mate Vothatlangso pusi pu, ladak si neli dolo. Arut abangke amo neli nangpaklanglo mati di. Jongsi Vothatlangso pen dampote left side si puripo, lapen ke Dongka pen vangpote right side si puripo, di abang, petrol pump lele chot right side si puripo. Lasi man sitame nanglitum sitame nanghumri tame. Lapen welcome lo, neli restaurant lo. Nanglitum dak pipi longponji pote laso item abang sitame neli nangthanponpo, dak longji, chowmein doji, lapen fried rice doji, lapen pork doji, lapen ke leg piece doji, chicken pokora doji, boneless doji, anpen ke dak ason ason doji, momo abang item abangke nelitum biponpe lang, non sitame momo item abang sitame nelitum biponpo, lasi non si neli ta namdun mirak mati di, amatsi abang aphrang kedo mane dodelo pu amatsi, restaurant sitame unstandard ere dolo, lasi non aphrang sitame neli, kapaklarponji, kapangthirponji, lapen ansusi kapameponji aphan abangke neli bor-iponpo, lasi neli sitame customer aphan ke neli chinghon duk apot neli customer ko-an ma neliphan nang support, neli labangso restaurant sitame neli kapame aphan bor-iponpo. Lasi pini video abangke neli, pading-elo, lasi neli channel si subscribe kelang pote subscribe damji tha, non aphrang sitame, neli video kelang longver aphan. Lasi pini restaurant alam aphuthak abangke neli nangtum aphan full details alam nangthan-iklo di. Lasi kopi pusi neli hala tangka hisap aret ma pote nangtum aphan neli halaso ahut thangta nangchethantheje mo neli kemang un-edet na yalo, lasi non abangke labangso kemang restaurant kenam akemang abangke pleng-et choklim lo. Lasi neli non, restaurant abang chinglong pura lo, tarik 2 pensi neli chinglong, sitame neli video abang bonai un-edet lo. Neli kam sai do-ong lo, lasi neli non abangke pini video la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom don marli dei ha.